guys, jumpa lagi di channel aku, Mikayla Queena. Vlog kali ini ikuti perjalananku nonton MotoGP di Sirkuit Sepang Malaysia tanggal 3 November kemarin. Ikuti perjalanan aku ya guys. Jangan lupa like dan subscribe. Ayo liburan virtual bareng aku. Sebelum masuk ke sirkuit, aku videoin dari awal masuk dari parkiran ya. Biasa dipanggil Opa. Soalnya suka Korea. Oke. Itu Opa. Opa.
Selanjutnya kita turun dari bis ya teman-teman, dan lanjut jalan kaki untuk menuju ke sirkuitnya. Original Itali. Alright, sekarang harga baru 500. Semalam 500 sekarang. Harga biasa 1350. 1350. Kita masih ada masa 3 minit lagi. 550. Bang. 550. 550. 550. Ini
Di sini di kaunter promosi di Kesud ya. Macam-macam ada. Kita ada hadiah-hadiah menarik menanti anda bersama dengan MotoGP hari ini. Alright, di sini pun kita ada sudah ya yang berdiri di tepi sebelah kanan kalau anda masuk ke game sini ya. Sebelah kanan sana ada game ya. Yang pertama di ujung sana ada game tangkap battle, tangkap batang battle tu. Apabila anda tangkap ada 2-3 batang cukup lah ya. Dapat hadiah, ada permainan untuk adik-adik di tepi sana, belakang sana. Okey, sana main basketball pun ada, main basketball, dapat hadiah dan okey. So guys, jangan makan air Red Bull cuma guys. Kita tak scam ni. Tak nak beli apa-apa. You don't need to purchase anything. We're giving away free Red Bull just like that. Come and get your free Red Bulls right now. Let's go. 2 new flavors, pomelo, apple and muscat grape. Absolutely free guys. You know. Baik mas, sikit lagi. Apa? Cuba lagi. 65. Dalam pukul 1.30 nanti saya bagi diskaun 60. Yes. Silakan guys, silakan. Free energy drink for everyone. For those that is wondering what's going on, and energy drinks to everyone. Yeah. Minuman percuma untuk semua. Ya, kita juga ada aktiviti dekat dalam. Kita ada e-bike simulators dan juga bike daripada Yamaha dan Ducati untuk anda ambil gambar foto kami. Ya, kita nak ingatkan lagi sekali ya. Kanak-kanak bawah 18 tahun, saya tak cadangkan ibu bapa membenarkan anak-anak anda minum minuman ini. Kerana minuman ini ada kafein ataupun alkali tak sesuai untuk kanak-kanak bawah umur 18. Untuk abang-abang dan kakak-kakak yang masih terpinga-pinga apa yang berlaku, kita ingin memberikan minuman Monster Energy secara percuma. Ya, jaga motor barisan ya. Kita punya barisan adalah mengakhiri saya di belakang. On my left hand side, ladies and gentlemen, please do not pass you. Please move to our right hand side. Please move to our right hand side to bring your freebie. Abang beratur belah sana ya bang. Abang beratur sebelah sana ya. Sebelah sana. Abang jangan motor barisan ya, beratur di sebelah sana.
udah mau panas juga.
Kekuatan beda. Untuk balance beda. Sampai jumpa di konten berikutnya ya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe di channel aku Mikayla Queena. Terima kasih, sampai jumpa. Bye bye.